stank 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 finst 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 blindur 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 fjarlæga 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 andardráttur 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 staða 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 annaðhvort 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 samningur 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 frelsi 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 hryllingi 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 stöng stöng finnst finnst blindur blindur fjarlæga fjarlæga andardráttur andardráttur staða staða annað hvort samningur samningur frelsi frelsi hryllingi hryllingi her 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 flókið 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 aðal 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 auður auður auður
Auður. Efni. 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 Mögulegt. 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 Brúðkaup. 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 Jarðvegur. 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 Svipað. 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 Undra. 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 Her. Her. Flókið. Flókið. Aðal. Aðal. Auður. Auður. Efni. Efni. Mögulegt. Mögulegt. Brúðkaup. Brúðkaup. Jarðvegur. Jarðvegur. Svipað. Svipað. Undra. Undra. Skartgripir. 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 Deila. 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 Járn. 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 Kerti. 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 Veðja. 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 Breið. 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 Vitlaus. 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 Pakki. Pakki.
Pakki. Pakki. Þorp. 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 Skartgripir. Skartgripir. Deila. Deila. Járn. Járn. Kerti. Kerti. Veðja. Veðja. Breið. Breið. Vitlaus. Vitlaus. Pakki. Pakki. Þorp. Þorp. Höll. Höll. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Hort. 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 Nokkrir. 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 Tugi. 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 Ýmsar. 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 Hlut. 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 Fjórðungur. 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 Nemandi. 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 Viss. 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 Jafnvel. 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 Sækja um. Sækja um. Horn. Horn. Nokkrir.
Nokkrir. Tugi. Tugi. Ýmsar. Ýmsar. Hlut. Hlut. Fjórðungur. Fjórðungur. Nemandi. Nemandi. Viss. Viss. Jafnvel. Jafnvel. Tjá. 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 Stríð. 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 Áskorun. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Sturtu. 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 Sýnisort. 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 Stoltur. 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 Saga. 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 Hvenar. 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 Tjá. Tjá. Stríð. Stríð. Áskorun. Áskorun. Slaka á. Slaka á. Skiftast á. Skiftast á. Sturtu. Sturtu. Sýnisort. Sýnisort. Stoltur. Stoltur. Saga. Saga. Hvenar. Hvenar.
Svo. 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 Dagbók. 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 Hugrekki. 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 Ræða. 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 Stela. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Hápunktur. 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 Hreyfing. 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 Bardaga. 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 Svo. Svo. Dagbók. Dagbók. Hugrekki. Hugrekki. Ræða. Ræða. Stela. Stela. Gisti heimili. Gisti heimili. Hápunktur. Hápunktur. Hreyfing. Hreyfing. Bardaga. Bardaga. Listi. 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 Nema. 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 Nakli. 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 Naunki. Naunki. Naunki.
Náungi. Frumuveður. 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 Alveg. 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 Ríkisborgari. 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 Endanleg. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Ferð. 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 Listi. Listi. Nema. Nema. Nagli. Nagli. Náungi. Náungi. Frumuveður. Frumuveður. Alveg. Alveg. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Endanleg. Endanleg. Æfa sig. Æfa sig. Ferð. Ferð. Mæta. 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 Heimskur. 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 Snyrtilegur. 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 Með. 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 Virði. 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 Skordýr. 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 Markmið. Markmið.
Markmið. Markmið. Staður. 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 Geisla. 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 Mæta. Mæta. Heimskur. Heimskur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Með. Með. Virði. Virði. Skordýr. Skordýr. Markmið. Markmið. Staður. Staður. Geisla. Geisla. Rökrétt. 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 Sal. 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 Vave. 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 Skjóta. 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 Ritgerð. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Throa. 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 Ull. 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 Fullkomin. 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 Innan. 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 Rökrétt. Rökrétt. Sal. Sal. Vafi.
Vavi. Skjóta. Skjóta. Ritgerð. Ritgerð. Ámilli. Ámilli. Þróa. Þróa. Ull. Ull. Fullkomin. Fullkomin. Innan. Innan. Meða. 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 Yngri. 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 Falleg. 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 Þunglindi. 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 Náttúran. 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 Öðlast. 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 Þræll. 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 Rusl. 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 Áhrif. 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 Birtast. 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 Meða. Meða. Yngri. Yngri. Falleg. Falleg. Þunglindi. Þunglindi. Náttúran. Náttúran. Öðlast. Öðlast. Þræll. Þræll. Rusl. Rusl. Áhrif. Áhrif. Birtast. Birtast.
Lifta. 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 Melungs. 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 Glade. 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 Post. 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 Skell. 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 Óvart. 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 Þægilegt. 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 Svara. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Öld. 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 Lifta. Lifta. Melungs. Melungs. Glaði. Glaði. Búast. Búast. Skell. Skell. Óvart. Óvart. Þægilegt. Þægilegt. Svara. Svara. Í staðinn. Í staðinn. Öld. Öld. Eiturlif. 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 Sjóða. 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 Verkalýðsfélag. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Dropi. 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 Vefja. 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 Virðingu. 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 Klefi. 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 Yfirborð. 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 Ná. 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 Eiturlif. Eiturlif. Sjóða. Sjóða. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Höfuðborg. Höfuðborg. Dropi. Dropi. Vefja. Vefja. Virðingu. Virðingu. Klefi. Klefi. Yfirborð. Yfirborð. Ná. Ná. Banka. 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 Forvitin. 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 Tækifæri. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Umhverfi. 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 Fyrirtæki. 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 Máttur. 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 Málmur. Málmur.
Málmur. Málmur. Vaxa. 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 Laun. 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 Banka. Banka. Forvitin. Forvitin. Tækifæri. Tækifæri. Hætta við. Hætta við. Umhverfi. Umhverfi. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Máttur. Máttur. Málmur. Málmur. Vaxa. Vaxa. Laun. Laun. Því. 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 Gestur. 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 Batna. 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 Undirbúa. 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 Vakandi. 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 Undarlegt. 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 Fagna. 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 Risastórt. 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 Æðislegt. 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 Því. Því. Gestur. Gestur. Batna.
batna undirbúa undirbúa vakandi vakandi undarlegt undarlegt fagna fagna risastórt risastórt æðislegt æðislegt kabli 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 kveiti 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 reglulega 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 mistakast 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 tónalegur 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 met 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 heil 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 hrár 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 blása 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 sviði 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 kabli kabli kveiti kveiti reglulega reglulega mistakast mistakast tónalegur tónalegur met met hæl hæl hrár hrár blása blása sviði sviði
Heilsugæslustöð. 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 Rúm. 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 Gera. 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 Staðreynd. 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 Mikilvægt. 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 Cross. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Eitur. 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 Umræðu. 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 Sársauki. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Rúm. Rúm. Gera. Gera. Staðreynd. Staðreynd. Mikilvægt. Mikilvægt. Kross. Kross. Ýttu á. Ýttu á. Eitur. Eitur. Umræðu. Umræðu. Sársauki. Sársauki. Snúa. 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 Eiður. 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 Verkefni. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Ríkur. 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 Bakgrunnur. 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 Kæru. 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 Vista. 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 Nál. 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 Lána. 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 Snúa. Snúa. Eiður. Eiður. Verkefni. Verkefni. Fjársjóður. Fjársjóður. Ríkur. Ríkur. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Kæru. Kæru. Vista. Vista. Nál. Nál. Lána. Lána. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Starf. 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 Framleiða. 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 Endurskoðun. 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 Einmitt. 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 Járnbrautum. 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 Uppbygging. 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 Venja. Venja.
Venja. Venja. Kanski. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Rugla saman. Rugla saman. Starf. Starf. Framleiða. Framleiða. Endurskoðun. Endurskoðun. Einmitt. Einmitt. Járnbrautum. Járnbrautum. Uppbygging. Uppbygging. Venja. Venja. Kanski. Kanski. Í gegnum. Í gegnum. Æfa. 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 Heila. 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 Markfalda. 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 Rót. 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 Hætt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Án. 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 Skulda. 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 Málfræði. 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 Hreiður. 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 Æfa. Æfa. Heila. Heila. Markfalda.
Markfalda. Rót. Rót. Hætt. Hætt. Nú þegar. Nú þegar. Án. Án. Skulda. Skulda. Málfræði. Málfræði. Hreiður. Hreiður. Herra. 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 Varla. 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 Staðbundin. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Verð. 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 Hrættur. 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 Útskýra. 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 Þótt. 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 Tímaritið. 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 Ljóð. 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 Herra. Herra. Varla. Varla. Staðbundin. Staðbundin. Grunn atriði. Grunn atriði. Verð. Verð. Hrættur. Hrættur. Útskýra. Útskýra. Þótt. Þótt. Tímaritið. Tímaritið. Ljóð. Ljóð.
Hraður. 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 Háskóli. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Dælt. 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 Þekki. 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 Fast. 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 Gildi. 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 Beta. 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 Myth. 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 Hraður. Hraður. Háskóli. Háskóli. Brjóta saman. Brjóta saman. Dælt. Dælt. Þekki. Þekki. Fast. Fast. Gildi. Gildi. Beta. Beta. Myth. Myth. Op. Op. Aukera. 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 Glæpur. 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 Strönd. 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 Koti. Koti. Koti.
Kotti. Skin. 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 Skuggi. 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 Kanski. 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 Líka. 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 Fjall. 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 Meðaltal. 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 Ákæra. Ákæra. Glæpur. Glæpur. Strönd. Strönd. Koti. Koti. Skin. Skin. Skuggi. Skuggi. Kanski. Kanski. Líka. Líka. Fjall. Fjall. Meðaltal. Meðaltal. Lög. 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 Grunnur. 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 Viðvörun. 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 Nauðsynlegt. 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 Stykki. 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 Landamærin. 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 Kostur. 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 Hlutfall. Hlutfall.
Hlutfall. Hlutfall. Ævintýri. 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 Húsgögn. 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 Lög. Lög. Grunnur. Grunnur. Viðvörun. Viðvörun. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Stykki. Stykki. Landamærin. Landamærin. Kostur. Kostur. Hlutfall. Hlutfall. Ævintýri. Ævintýri. Húsgögn. Húsgögn. Útsending. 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 Forðast. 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 Fullorðinn. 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 Byrja. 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 Samskipti. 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 Smiður. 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 Flugmaður. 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 Klifra. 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 Röð. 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 Sofandi. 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 Útsending. Útsending. Forðast. Forðast. Fullorðinn.
Fullorðinn. Byrja. Byrja. Samskipti. Samskipti. Smiður. Smiður. Flugmaður. Flugmaður. Klifra. Klifra. Röð. Röð. Sofandi. Sofandi. Helvíti. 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 Virðast. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Jörð. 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 Skin. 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 No. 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 Leiða. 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 Bíta. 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 Raunverulegt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Helvíti. Helvíti. Virðast. Virðast. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Jörð. Jörð. Skin. Skin. No. No. Leiða. Leiða. Bíta. Bíta. Raunverulegt. Raunverulegt. Halda áfram. Halda áfram.
Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Framtíð. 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 Neta. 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 Hátt. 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 Tevja. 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 Latur. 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 Hrópa. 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 Mars. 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 Óvinur. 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 Setning. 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 Búa til. Búa til. Framtíð. Framtíð. Neta. Neta. Hátt. Hátt. Tefja. Tefja. Latur. Latur. Hrópa. Hrópa. Mars. Mars. Óvinur. Óvinur. Setning. Setning. Inntak. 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 Klárt. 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 Vængur. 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 Þóku. Þóku. Þóku.
Þóku. Þétt. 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 Jafnvægi. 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 Karlkyns. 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 Huga. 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 Vonsvikin. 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 Intak. Intak. Klárt. Klárt. Vængur. Vængur. Þóku. Þóku. Þétt. Þétt. Bopp. Bopp. Jafnvægi. Jafnvægi. Karlkyns. Karlkyns. Huga. Huga. Vonsvikin. Vonsvikin. Milljónir. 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 Skjal. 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 Einmana. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Merkja. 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 Ákveða. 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 Rátt. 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 Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Örlítið. Tilkynna. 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 Minniháttar. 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 Milljónir. Milljónir. Skjal. Skjal. Einmana. Einmana. Þar til. Þar til. Merkja. Merkja. Ákveða. Ákveða. Rant. Rant. Örlítið. Örlítið. Tilkynna. Tilkynna. Minniháttar. Minniháttar. Samfélag. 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 Sjón. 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 Fyrirgefa. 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 Gestgjafi. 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 Veðurfar. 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 Blokk. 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 Dómari. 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 Samþykkja. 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 Hækka. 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 Sekur. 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 Samfélag. Samfélag. Sjón. Sjón. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Gestgefi. Gestgefi. Veðurfar. Veðurfar. Blokk. Blokk. Dómari. Dómari. Samþykkja. Samþykkja. Hækka. Hækka. Sekur. Sekur. Þjófur. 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 Hugur. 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 Hamingjusöm. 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 Reynsla. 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 Opinber. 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 Haf. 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 Rafmaks. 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 Festa. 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 Frekar. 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 Mikill. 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 Þjófur. Þjófur. Hugur. Hugur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Reynsla. Reynsla. Opinber. Opinber. Haf. Haf. Rafmaks. Rafmaks. Festa. Festa. Frekar. Frekar. Mikill. Mikill.
Maga. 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 Þykkt. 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 Slys. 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 Vakna. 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 Spjall. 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 Rött. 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 Häpnast. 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 Loki. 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 Ættingi. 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 Samtals. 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 Maga. Maga. Þykkt. Þykkt. Slys. Slys. Vakna. Vakna. Spjall. Spjall. Rautt. Rautt. Heppnast. Heppnast. Loki. Loki. Ættingi. Ættingi. Samtals. Samtals. Olusk. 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 Rött. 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 Erfitt. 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 Upphátt. Upphátt. Upphátt.
Upphátt. Feimin. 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 Aldrei. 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 Tilheyra. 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 Verslun. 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 Sterkan. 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 Ermi. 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 Olusk. Olusk. Rött. Rött. Erfitt. Erfitt. Upphátt. Upphátt. Feimin. Feimin. Aldrei. Aldrei. Tilheyra. Tilheyra. Verslun. Verslun. Sterkan. Sterkan. Ermi. Ermi. Áhuga. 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 Líkamlegt. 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 Au. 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 Undirstöðu. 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 Dagblað. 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 Áhersla. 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 Heiðarlegur. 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 Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Teiknimynd. Sápu. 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 Navi. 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 Áhuga. Áhuga. Líkamlegt. Líkamlegt. Á. Á. Undirstöðu. Undirstöðu. Dagblað. Dagblað. Áhersla. Áhersla. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Teiknimynd. Teiknimynd. Sápu. Sápu. Navi. Navi. Niðurstaða. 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 Lof. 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 Bardagi. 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 Góðgerðarstarf. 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 Sjúkdómur. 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 Heil. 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 Rétt. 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 Verin. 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 Útskrifast. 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 Sérstaklega. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Lof. Lof. Bardagi.
Bardagi. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Heil. Heil. Rétt. Rétt. Verin. Verin. Útskrifast. Útskrifast. Sérstaklega. Sérstaklega. Satt. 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 Tilhneigu. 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 Skuld. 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 Netto. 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 Mannfjöldi. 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 Nágranni. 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 Kurtes. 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 Vináttu. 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 Drulla. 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 Fara. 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 Satt. Satt. Tilhneigu. Tilhneigu. Skuld. Skuld. Netto. Netto. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Nágranni. Nágranni. Kurteis. Kurteis. Vináttu. Vináttu. Drulla. Drulla. Fara. Fara.
Skipa. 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 Hæð. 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 Undir. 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 Vatn. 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 Samband. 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 Þvottahús. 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 Hlíða. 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 Ástæða. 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 Beia. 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 Umfang. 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 Skipa. Skipa. Hæð. Hæð. Undir. Undir. Vatn. Vatn. Samband. Samband. Þvottahús. Þvottahús. Hlíða. Hlíða. Ástæða. Ástæða. Beia. Beia. Umfang. Umfang. Augnablik. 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 Skifta. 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 Rómantísk. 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 Úlingur. Úlingur. Úlingur.
Úlingur. Öðruvísi. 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 Hæpni. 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 Fær. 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 Starfa. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Þjást. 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 Augnablik. Augnablik. Skipta. Skipta. Rómantísk. Rómantísk. Úlingur. Úlingur. Öðruvísi. Öðruvísi. Hæpni. Hæpni. Fær. Fær. Starfa. Starfa. Annars staðar. Annars staðar. Þjást. Þjást. Duft. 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 Venjulega. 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 Eia. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Dómi. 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 Menta. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Hitastig. Hætta. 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 Mitti. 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 Duft. Duft. Venjulega. Venjulega. Eja. Eja. Á bak við. Á bak við. Dómi. Dómi. Menta. Menta. Giská. Hitastig. Hitastig. Hætta. Hætta. Mitti. Mitti. Engin. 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 Venta. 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 Bilið. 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 Ramma. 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 Stigi. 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 Tvöfalt. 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 Útbreitt. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Renna. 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 Eðlilegt. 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 Engin. Engin. Venta. Venta. Bilið.
bilið. Ramma. Ramma. Stigi. Stigi. Tvöfalt. Tvöfalt. Útbreitt. Útbreitt. Bæta við. Bæta við. Renna. Renna. Eðlilegt. Eðlilegt. Tungu. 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 Beint. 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 Meðal. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Eldri. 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 Klerk. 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 Bráð. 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 Eik. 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 Skattur. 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 Strax. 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 Tungu. Tungu. Beint. Beint. Meðal. Meðal. Taka þátt. Taka þátt. Eldri. Eldri. Klerk. Klerk. Bráð. Bráð. Skattur. Skattur. Strax. Strax.
Skína. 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 Tvisvar. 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 Hósti. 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 Tilgangur. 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 Dögun. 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 Verð. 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 Stormur. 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 Virkur. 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 Rúlla. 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 Sérstniðin. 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 Skína. Skína. Tvisvar. Tvisvar. Hósti. Hósti. Tilgangur. Tilgangur. Dögun. Dögun. Verð. Verð. Stormur. Stormur. Virkur. Virkur. Rúlla. Rúlla. Sérstniðin. Sérstniðin. Þyngt. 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 Tilraun. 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 Fylgja. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhverstaðar. Eyðimörk. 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 Heyrnarlaus. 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 Tilfinning. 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 Kvíða. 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 Herferð. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Þyngt. Þyngt. Tilraun. Tilraun. Fylgja. Fylgja. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Eyðimörk. Eyðimörk. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Tilfinning. Tilfinning. Kvíða. Kvíða. Herferð. Herferð. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Æsku. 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 Þögn. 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 Viðgerð. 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 Spenntur. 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 Dæmi. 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 Hermaður. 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 Merki. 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 Benting. Benting.
Bending. Bending. Himinn. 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 Hita. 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 Æsku. Æsku. Þögn. Þögn. Viðgerð. Viðgerð. Spenntur. Spenntur. Dæmi. Dæmi. Hermaður. Hermaður. Merki. Merki. Bending. Bending. Himinn. Himinn. Hita. Hita. Skortur. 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 Móta. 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 Villa. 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 Hvítkál. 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 Sigla. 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 Kasta. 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 Menning. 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 Hilla. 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 Sammála. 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 Flæði. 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 Skortur. Skortur. Móta. Móta. Villa.
Villa. Hvítkál. Hvítkál. Sigla. Sigla. Kasta. Kasta. Menning. Menning. Hilla. Hilla. Sammála. Sammála. Flæði. Flæði. Tíma. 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 Vinna. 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 Tengja. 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 Þó. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Framundan. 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 Sérstakt. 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 Árás. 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 Þreyttur. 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 Skipstjóri. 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 Tíma. Tíma. Vinna. Vinna. Tengja. Tengja. Þó. Þó. Draga úr. Draga úr. Framundan. Framundan. Sérstakt. Sérstakt. Árás. Árás. Þreyttur. Þreyttur. Skipstjóri. Skipstjóri.
Minstur. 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 Tyggja. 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 Hæfileika. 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 Uppgötva. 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 Átak. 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 Duglegir. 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 Jaft. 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 Meðan. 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 Brenna. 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 Bogi. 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 Minstur. Minstur. Tyggja. Tyggja. Hæfileika. Hæfileika. Uppgötva. Uppgötva. Átak. Átak. Duglegir. Duglegir. Jaft. Jaft. Meðan. Meðan. Brenna. Brenna. Bogi. Bogi. Tilkynna. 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 Tækni. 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 Engill. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Starfsfólk. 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 Vondur. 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 Keppinautur. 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 Grafa. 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 Ósegur. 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 Blessun. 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 Tilkynna. Tilkynna. Tækni. Tækni. Engill. Engill. Sett. Sett. Starfsfólk. Starfsfólk. Vondur. Vondur. Keppinautur. Keppinautur. Grafa. Grafa. Ósegur. Ósegur. Blessun. Blessun. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Viðurkenna. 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 Hvar. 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 Íbúð. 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 Kastala. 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 Sandur. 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 Lofa. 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 Fræ. Fræ.
Frei. Frei. Jarða. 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 Tapa. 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 Átta sig á. Átta sig á. Viðurkenna. Viðurkenna. Hvar? Hvar? Íbúð. Íbúð. Kastala. Kastala. Sandur. Sandur. Lofa. Lofa. Fræ. Fræ. Jarða. Jarða. Tapa. Tapa. Vandræði. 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 Leið. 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 Dauður. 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 Musteri. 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 Saltur. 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 Óformlegt. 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 Kvarta. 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 Snjallt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Jarðaber. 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 Vandræði. Vandræði. Leið. Leið. Dauður.
Dauður. Musteri. Musteri. Saltur. Saltur. Óformlegt. Óformlegt. Kvarta. Kvarta. Snjallt. Snjallt. Hér að framan. Hér að framan. Jarðaber. Jarðaber. Tól. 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 Kenna. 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 Passa. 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 Höndla. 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 Aftur. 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 Brána. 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 Eðli. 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 Ford. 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 Alvöru. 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 Sal. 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 Tól. Tól. Kenna. Kenna. Passa. Passa. Höndla. Höndla. Aftur. Aftur. Brána. Brána. Eðli. Eðli. Ford. Ford. Alvöru. Alvöru. Sal. Sal.
Útsýni. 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 Traust. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Einkennisbúningur. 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 Vísvitandi. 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 Minka. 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 Svæði. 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 Þráður. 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 Þjóð. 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 Endurtaka. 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 Útsýni. Útsýni. Traust. Traust. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Vísvitandi. Vísvitandi. Minka. Minka. Svæði. Svæði. Þráður. Þráður. Þjóð. Þjóð. Endurtaka. Endurtaka. Laus. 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 Gott. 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 Hala. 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 Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Lif. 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 Potter. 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 Skoða. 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 Laukur. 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 Keppni. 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 Reikistjarna. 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 Laus. Laus. Gott. Gott. Hala. Hala. Viðskipti. Viðskipti. Lif. Lif. Potter. Potter. Skoða. Skoða. Laukur. Laukur. Keppni. Keppni. Reikistjarna. Reikistjarna.